Halo, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan saya Ami Malang. Kali ini saya akan mengajarkan bikin dumpling ya, tapi vegan juga. Guys, bahan-bahannya seperti ini. Sebelum saya kasih tahu bahan-bahannya, jangan lupa like, comment, subscribe, dan jangan lupa pula bagikan ke setiap media Anda. Oke, kita mulai bahannya. Kulit pangsitnya seperti ini. Jamur kering, tahu kering, daun tumbar, jahe, jamur kuping yang kecil, sawi putih. Bumbunya ada minyak wijen, penyedap rasa jagung, ini saus, soy sauce ya, kecap asin biasa, sama merica. Kita rebus sawi putihnya dulu. Gini aja direndam air panas ya. Tutup sebentar. Kita angkat sayurnya dulu, kalau kematangan juga nggak enak. Nah, udah dicincang semua. Seperti ini cincangnya, dan termasuk sayurnya sudah siap sudah dicincang juga. Dan ini untuk biar airnya habis ya. Kita goreng tahunya dulu. Kekuningan angkat. Tahunya sudah selesai. Kemudian goreng dulu jahe. Jamur kering. Jamur kecil, kasih bumbu merica, penyedap rasa jamur, gula, masukkan tahu, daun ketumbar, maizena, sudah merata, matikan api, nunggu dingin, terus dijadikan satu sama sayurnya, bungkus. Nah, sudah dingin. Campurkan sayur.
tambahkan minyak wijen supaya harum. Sudah merata, bungkus. Nah, kita mulai. Ini air untuk membasahi kulit pangsitnya. Tempelkan, tekan, lipat. Tekan sampai tipis supaya tidak gampang meletus ya. Jadinya seperti ini. Udah selesai, tinggal rebus, airnya juga udah mendidih. Airnya sudah mendidih, kasih sedikit minyak supaya tidak lengket, masukkan. Aduk biar enggak menggumpal ya. Tutup. Nah, kalau udah ngambang, udah melembung, matang berarti. Matikan api. Angkat. Nah, sudah siap disajikan, panas-panas ya. Bisa juga digoreng, kalau suka digoreng, cuman ini sukanya direbus, cuman cukup direbus saja. Dan ini yang hitam ini adalah
cuka hitam ya, nanti ditutulkan gitu aja. Sekian dari saya, Abi Malang. Jangan lupa like, comment, subscribe, and bagikan ya. Terima kasih, selamat mencoba di rumah untuk mbak-mbaknya yang ada di Hong Kong ya, khususnya yang majikannya masak vegan ya, makan vegan ya. Wassalam dari saya, Ami Malang.